كيف نستثمر رمضان، Romzan Córiforé keéngorí añára faida tuli fariyum, ki ki gorá foribó? كيف نستقبل، keén keéngorí añára Romzan Córifottú faida tuli fariyum? Ki ham dhoóñr manúic óiba, Allaré dhekkóri óiba, honnán, zibá amol saleh goríba. Eéñte uggwá ham tam nogorí, ebadot nogorí, mukorrob boni fare de, Allaré dhekkóri. Zodi eén óito, ambiya ókkol ham tam sára, hono ebadot sára ítararé maf gorí dito. Allahu jalla wa ala añárar nobir taarif gorédde, سبحان الذي أسرى بعبده. Ettór ekkán bokcíc diyé de hoódde abd, bondaré diyé hoódde. Zibáye ebadot goré, amol saleh, te yá Romzan mubarakot dhoóñr ham gorá foredde ki? الصوم, ruza dóra foredde. Ruza hondilla? Keén? Ham loiyóre ruza, amol saleh loi ruza. Eén no, zeén kessú maincór halot, ruza, gúmor ruza. Óne no. Ruza e decót kessú maincór halot, ruza, gúmor ruza. Eén ekkán duniyar misal só. Cáer hoódde, من زرع الحبوب وما سقاها تأوه نادما يوم الحصاد. Tuñí zodi dana uggwá rubíyo de óile, eçé faníyo no dór, eçé fañsó no dór, eçé ei bokcíc mosúm uri zaibó né? Yá ruza uggwá dóijjo, fuañitta hána háiyo, ek tuáñttu kessúye zuhuror baade uçér, noóile zuhurottú uçér, kessúye asorottú uçér, kessúye moórottú uçér, subhánallah. إذا أنت لم تزرع وأبصرت حاصدا ندمت على التفريط في زمن البذار. إذا أنت لم تزرع, tuñí zodi no ruwó de óile, kéti no goró de óile, ar zone zettór mazé gula dana haçibó, édin tuñí afsus goríba, etolla ruwá foribó, faní diya foribó, ruza dóijjo de óile, fuañitta hána háiyo, fuañitta rottót istigfar goró, Allattú maf só. Ruza dóri, ebadot goró, fozoror nomaz foró, agottú aiyó, sunnot foró, fozoror baade boi, ecrak fán táko, ecrakor nomaz fori, kessú Kuranor tilawot gorí goró zo. Aram gorí zuhuror agottú uçó. Duhar nomaz foró, Kuranor tilawot goró, zuhurottú sóore fore aiyó, agor sunnot foró, baade sunnot foró, sair rakat age, baade dui rakat, aró baade dui rakat fori félaile ibálla aró ajor bec. Kuran foró, aram goró, hono osubida nai, kintu ebadotor mazé táko. Mac ibá baijja Kuran loiyóre, kiyá nazil óiye de Kuran, e Romzan macor mazé. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. القرآن، الصيام والقرآن يشفعان. E dunuwaye cufaric goribo Allar dóre. Kuran hoóde yián ekkán dhoóñr tijarot, faidar tijarot, hosara sára. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. Tijarot, en tijarot, لن تبور, hosara sára, nuksani sára tijarot. Ze Kuran fori farer, ibálla dhoóñr Allar bokcíc, alhamdulillah. Dhoóñr ekkán kanz. Salafus salihin rahimahullah hoódde, zar bútore sinar mazé Kuran asé, ibár bútore wahi, guñça wahi asé. Kintu Allar ottu wahi ibár uore nazil no óiye de, kintu guñça wahi ibár sinar mazé. Honó din ibá zaya no óibo. Ibá gumrahit no zaibo. Foron, zeto foriba, kiyamotor din Allar mazé tuáñre forai, eto musabbab mazé loi zaibo. Keén? القرآن يهدي، إن هذا القرآن يهدي. Etolla sahaba ókkole keén gorí, kessúye 3 dinot, kessúye 2 dinot, kessúye 7 dinot Kuranor hótom añára onará dila niyot goijjí né. Mac ibár mazé ham gorá foredde ki loi? Istigfar, touba. Aibar agottú zodi Allattú maf só, fuñza loiyóre no zaiyó, háli ói, sinare fatol gorí, nofsore gunáttú fatol gorí, kolbore saf gorí, dil monore norom gorí, riqqa, zettór mazé wacca óiba, Ibnul Qayyim rahimahullah hoódde, zettót Nofs háli óibo, kolob norom óibo. Eçe aró zodi sarir ottór mazé hazu foille, íbar dil norom óibo, moza óibo, íbattú ebadot gom lage. En no, subhanallah, añára yá ruzare ki waccar mac, ki endilla tiraccár mac, ziyánor duara kolob norom óibo, aró keéne háibar mac, fibar mac, dhoilla bodhoilla asir, dhoilla bodhoilla hána, háiyore táñci, íbattú aró niyác félai no fare, o niyác ói zaibo, íba ki moza faibo ebadotor. Lamba gorí tarabi foraile gom no lage, moron nomazot sóra ai no fare, jamaat taniya gora fare, ar kessú salam dile bade ai fare, la ilaha illallah. Ruza dóriyore ebadot. Ze hono zon imamor fúañti tarabi nomaz fori faijje fura fán, Allahu jalla jalaluhu raittiya tarabi foijje de bou sóab dibo. من قام مع الإمام حتى ينصرف كتب له قيام ليلة. Allar fozol korom. Endilla ek rait, ek rait gorí gorí mastiya foille, íbar zedún guná óiye beggún Allah maf gorí dibo. Añárar nobire tarif goijjé de Allah, ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك. Ó Muhammad, tuáñr agor guná añí maf gorí diyí. Tuáñre yó Allah maf gorí dibo agor guná. Ki goille? Ruza dóijjo de óile. Ki goille? Tarabi nomaz foijjo de óile. Ki goille? Lailatul Qadr lot fai Allar taat goijjo de óile. Romzan macot beci dhoóñr hamor bútore hána hábon, hána hábon, át kúla rakón, sodka gorón. Rasulullah aláihis salatu wassalam Romzan macot, كان أجود ما يكون في رمضان. Añárar nobi sóki accíl de accíl, kintu Romzan macor mazé كالريح المرسلة, tuththá boiyar tuáñr tez. Añárar nobi ói zaito aláihis salatu wassalam Romzan macor mazé. Kene ruza dóre, ruza dóri kene Kuran tilawat, kene tahajjudor nomaz, maincóre sodka khairat, maincóre ihsani, Allah ttu magfirat dua, dhoilla bodhoilla tanawwu ibadot goijjé. Romzanor ayator fúañti Allah jalla wa ala uggwá ayat zikir goijjé. Ki? وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Romzanor ayator fúañti ayat ibá. Ulama ókkol, mufassirin hoó de ayat ibá honor Allar moksod, yani dua hoó de yián ekkán dhoóñr ebadot, Romzan loiyóre baijja, Romzanor mazé beca beci dua goró, tuáñr duare Allar mazé ferai no dibo, hás gorí iftarir októr mazé. Keén gom laibo? Tuñí wacca táikko Allar amor ore dóri. Tuñí zettót Allattú magiba, Allar mazé firai no dibo. Allar amor ore tuñí dóijjo, tuáñr amor ore Allar dóribo, firai no dibo. Dhoóñr dhoóñr hamor bútore iftari gorón, endilla sodka khairat gorón, aró maincóre kessú bála hotá hoón, dawot don, istigfar gorón, foóñitte óile raitor hálotor mazé mumin hoó de ítarar hálot. Asmani duniyait zettót Allahu jalla wa ala nazel ó, bondaye októt girgiraiyóre hañde, Allattú maf sa, rahmot loibálla, magfirot loibálla, jahannamottú itq faibálla. Allahu jalla wa ala ibar toubare kobul goríbálla, ibar taat goitté toufik dibálla, magfirot faibálla, ibar dil norom óibálla, duniyar mazé cánti faibálla. Allahu jalla wa ala dhahar de októt ki hoó? يا ابن آدم, ó monucco, هل من داع، هل من سائل، هل من مستغفر؟ Magfirot soóiya asé ni? Sual goróiya asé ni? Touba goróiya asé ni? E októr mazé bondaye ki goré? وبالأسحار هم يستغفرون. Istigfar goré, Allattú maf sa. Musolman, ibá en mac, noóile tuáñttu fozilot loi, rahmot loi, magfirot loi, Allar dini fozilot iín beggún hamai, córiyot goijjé dé, Allar zedún ajor óiye, iín beggún faibálla, faiyóre jahannamottú azadi ói jonnotwala ói, Romzan macottú neelon, noóile manúic ibá edún sizottú faida no fade, ibár hálot ki? Bodduar mazé córik óibo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ki bodduwa? Jibril alaihissalam aiyóre añárar nobire hoódde, añí dua gorír, fa ammin, ó Muhammad, tui amin hoó. Ki dua? Tinnán dua goijjé. Foila dua óiye de, من أدرك رمضان، رغم أنف امرئ من أدرك رمضان فلم يغفر له. Ze Romzan mac lot fai, rahmotor mac lot fai, magfirotor mac lot fai, itq minan naror mac lot fai, sóab bec óde mac lot fai, ibe gunare maf gora no fare, ibare khasara, khaiba, khaiba, halaki, barbadi, tabahi. Ar Rosul aláihis salatu wassalam hoódde, amin. Ar uggwá óiba, zibe ma baf lot fai jonnot hamai no fare. Ar uggwá óiba, zibe añárar nobi aláihis salatu wassalamor nam fúni sallallahu alaihi wasallam no hoó, ítaralla bodduwa goijjé Jibril aláihis salam, añárar nobiye amin. Beggúne kucíc gorí, keéngorí añára e rahmot ín, endilla fodilot ín, thaim ínore añára gonimot buli buzíyore, dam di taator maze tákiyum. Bec bák mosjidor maze thaimore guzariyum. Mosjidot forozor nomaz sóore fore aiccúm. Ziín sunan ar rawatib, sunnot muakkada asé, ínore kucíc goríyum, heros goríyum. Aró endilla nofol bec bec foribálla heros goríyum. Umra aníbálla kucíc goríyum. Tarawih nomaz foribálla. Beci afsus, añárar koumor, añárar koumor uore beci afsus. Subhanallah. Tarawih ín ítaralla no buli ore tará. Tarawih foribar kuwale no dóre, umra aníbar kuwale no dóre. Aiccé de bóle Herom Córifor dháke zaibálla. Aiccé de bóle hoj goríbálla. Aiccé de bóle umra goríbálla. Aiccé de bóle Kaaba Córifot zaibálla. Bóle. Kintu Kaaba Córifot zaiso, añárar koume tawaf gorér né náki no gorér? Ó musolman, tuñí tawaf goríso, añárar koumor manúic honóggua fán asó? La ilaha illallah, ilallahil mushtaka. Edún musolman, Bormar manúic, endilla am fam hotá, kintu zodi sóo de óile tawaf gorér de ezzonó fán asó. Ezzonó fán asó. Afsus, etolla zedún ham gorér, akol óiye de óile, uibá beci huciyar, uibá beci salak, zibáye Allar taator maze thaimore guzari fare. Duniyar maze tui hamore salak óiye de óile, hamor maze aró kissú manúcore rakó. Tui endilla dami woktor maze kissú ebadotor maze guzari faro no só. Arobottú salak sotur cíko, ítara Romzanor maze Heromor dháke dháke gór keraya gorí, fañs wokto nomaz Herom Córifor maze foribálla kucíc. Allahu jalla wa ala añára beggúnore toufik douk. Allar taat goríbálla, Romzan Córif lot faibálla añárare toufik douk. Romzan Córif lot fai, sehhat afiyotor maze rakók, Allar taator maze rakók. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.